Комиын ыджыд удж нуӧдӧны культура юкӧн сӧвмӧдӧмын. Медшӧр туйвизьяс пиын «Местный дом культуры» федеральнӧй проект. Олӧмӧ пӧртӧны сійӧс 17-ӧд восянь «Единая Россия» да Россияса культура министерство вузйӧмӧн. Таво уджтас подулын федеральнӧй бюджетысь республика кыскис 9 миллион 600 сюрс шайт. Нӧшта 3 миллион 700 сюрс шайт вичмӧдас Коми. Средства мы направим на модернизацию 20 учреждений культуры. Это Воркута, Печора, Ижемский, Койгородский, Корткеросский, Княжпогостский, Прилузский, Сыктывдинский, Сысольский, Троицко-Печорский, Усть-Вымский, Усть-Куломский и Усть-Цилемский районы. Для местных домов культуры в этих муниципалитетах планируется приобрести световое, звуковое, видеооборудование, мебель, музыкальные инструменты и офисную технику. А сизим воӧн клубъяс выльмӧдӧм вылӧ федеральнӧй кудйысь вӧлі нин кыскӧма 90 миллион шайт, нӧшта 72-ӧс вичмӧдіс республика.